Сыктывкарын уджалӧ Россияса наука академиялӧн делегация. Сэтчӧ пырысьяс аддзысьлісны Коми наука шӧрин зільысьяскӧд. Та дырйи кыпӧдісны зэв тӧдчана юалӧмъяс, мый йитчӧмаӧсь республикаын наука сӧвмӧдӧмкӧд. Сідзжӧ нималана учёнӧйяс донъялісны регионса наука шӧринлысь институтъяс. Шуам, палеонтология юкӧнын видзӧдлісны экспонатъяс, мый таӧдз аддзисны миян учёнӧйяс. Институт славен тем, что тут родилось несколько новых научных направлений. Тут сформировались научные школы, которых знают у нас в стране. Институтын уна выльторйыс. Научнӧй школа, кодӧс Россия пасьталаын тӧдӧны, зэв ёна кажитчис и геология юкӧн. Бурунджык делегация пыраліс физиология институтӧ. Сэні учёнӧйяслы петкӧдлісны бальнеологическӧй кабинет да висьталісны, кыдзи позьӧ томмӧдчыны лекарствотӧг. У нас же новый председатель Уральского отделения. Миян выль председатель уджсӧ заводитіс каръяскӧд тӧдмасьӧмсянь. Ветлім нин Архангельск, Удмуртия, ӧні со Комиын, а юньын мунам Перымӧ. Нӧшта учёнӧйяс аддзысьласны Каналан Сӧветса веськӧдлыськӧд, кырымаласны регион, академия да Коми наука шӧрин костын ёртасьӧм йылысь сёрнитчӧм.